Ah, Juragan. Udah bersih, Jo? Sampun, Juragan. Pakai dulu ya. Monggo, Juragan. Ya. Burung-burung apa yang ada di dinding? Ya burungnya cicak. Iya, Mas. Temennya mana? Pasti lagi nunggu pacarnya ya? Senyumnya manis deh, Mas. Tapi kalau nggak punya pacar, kita juga mau ya. Iya, kita juga mau. Mas, kok diem aja sih diajak ngomong? Iya, Mas. Ngomong, eh. Ngomong dong, Mas. Ngomong dong. Iya, saya pergi dulu sebentar ya. Cucu. Jus-jus apa yang turun dari langit? Justru itu yang gua nggak tahu.